Pero mi ta habri e di dos tanda i mi ta pasa palabra pa miembro di Parlamento, señora Constancia. Danki, señor presidente. Señor presidente, mi tambe kier a yama e minister danki pa su contestanan. Pero, señor presidente, mesora mi ta haci algun pregunta directo na e minister. Pasobra si mi scucha e minister papia ta si fuera manera ta na 2010 un gobierno a forma parti di e pais aki. Anto si mi wak bon e tiki memoria ku mi tin, e informashonnan, historia ku mi a konosé, nos a mira dokumentashonnan kaminda for na diesnuebe 96, 97 SVB a bati alarma e tempu ei indikando na e minister di e tempu ei ku tin e problema ku nos no hasi algu, nos ta nos ku e fondonan eigenlijk ku nos konosé aki na Kòrsou. Mi ta kòrda manera ta ayera, mi ta ta mucha, pero mi a tende sí ku hopi aña atras, tempu di Wancho Eversnan, ta tin asta e edat di 60 aña pa bai na seis dos. Anto e ora ei a hasi 60 pa bai na seis dos, anto despues señora Liberia bin bèk i hasi edat di seis dos pa 60. Anto señor presidente ora mi scucha minister contesta su preguntanan, anto mirando cu e prome gobierno cu nos a conoce tabata un gobierno di profesional pa despues a bira e gabinete politico, ta duna mi nada mas pa contesta of puntra preguntanan politico na e minister ya cu na e momento aki ya e minister ta un politico. Anto cu minister no ta corda tambe kisas e epoca caminda nos tur cu si ta corda, caminda cu nos ta corda e trayecto di si cu no, cu a saca casi ocho miyon for di Banco Central, so mi ta tende minister yena boca awe papia di señor Trump, pa usa den e proyecto di si cu no, cu e nan tambe por haci hopi pa yuda suavisa e medidanan. Señor Presidente, mi kue foi aña 2001 bin ariba. Si mi kuminsá 19 97 kaminda SVB a indiká ku mester hasi algu. Anto mi ta puntra mi mes ku minister no ta bezig ta manipulá ku informashon i mesun kos ku minister ta indiká i bisa awe ku minister no ke pa mancha e gobièrnu bisa òf tilda ku ta e gobièrnu aki a bin ku medida, sino for di e tempu pasado ei i tòg mi ta mira ku minister tòg si ta purba di pone un mancha indikando sima si fuera ku ta gobièrnu Schotten ta malu, ku ta gobièrnu Schotten a pa su falta bin ku tur medida i ta pa falta di gobièrnu Schotten awe ta label e gobièrnu aki. Enton señor presidente mi ta kòrda un kolega ku ta ta dis serka di bo partido, anto mi ta kòrda ku e manera ta yera tin ku hiba un trayekto pa tira tur falta riba señor Schotten pa e koe be biba su bida di tal forma ku minister por sigui pasa medida sin nunka no hende wèlga. Anto mi ta kòrda manera ta ayera ora sindikatonan tin ku sigui un trayekto pasobra minister primintí nan ku nan pastechi sí ta wòrdu bon reglá. Ke bende hinka tur hende numa den e proseso, abo ku ta sindikato pasobra laga nos tur ta franko tur e sindikatonan ya tin edat ora ku bini ku e middenloonregeling ta konta pa nan. So ya nan tin un edat avansá kaba pero ta bay konta sí pa e otronan ku tin edat mas hoben. Ta kuadra ku bèrdat esei, sí òf nò, Minister? Señor Minister a indiká ku finansas ta stabil. Minister ta bisa mi un finansas ta stabil, anto esei ta nifiká ku ta sigui tuma medida riba hende i sigui bai pasobra ya e finansas ta stabil? Señor Minister a puntra tambe pa loke ta trata gebou di gobièrnu o si realmente Minister i Minister su kabinete si ta otro. Dikon i ki momento ta kuminsá ku e trayekto? No esun di traha gebou nobo, esun di kuminsá hasi uso di gebounan di gobièrnu pa hinka ámtenarnan pa asina ei einan bo kuminsá baha gastu sin bo tin ku mishi ku e loan trader ku e indexering. Ki minister a pensa di esei? Kuminsá hinka hende den gebou di gobièrnu, anto einan kuminsá baha gastu wardando e gebou di gobièrnu bin kla. Señor Presidente, Minister, m'a sinti un tono di arogancia. Anto, por ta ta mi idea. Anto mi ta puntra mi mes un gobierno cu a sinta temporada di Gabinete Schotten haña 1.8 miljard, bay laga 1.8 miljard. Haña si diferente forma pa introduci tur medida. Anto nos haña concepto di ley cu a bay GOA cu ser. Minister no bin papia aki den awe di e medidanan ku no mester a tuma. Pasobra klaramente ku nos por a introdusí medida, señor presidente, pero ta en kosta di hende? No! Anto mester puntra den futuro dikon kabinete Schotten no a introdusí e medidanan sin mas. Pasobra minister ta indikando awor aki ku kabinete Schotten ku tabata forma parti di man, Movemento Futuro Kòrsou i pa straño ku por zona soberano, E tempu ei si a wak hende. Kiko boso ta wak awor aki? Ke finansas públiko mester ta bon reglá i sin mas sigui bai ten kosta di tur kos? CFT, Minister ta indiká ku e rapòrtnan di vooral na shete di sèptèmber tur kos ta negativo. Minister mes no ta straña kon boso a sinta tantu tempu anto direpente CFT a kambia di pensamentu? Minister por kontestá kon por ta posibel ku den tantu problema, den tantu falta di sèn, bo partido ta skohe pa pretendé pa bai otra banda pa hasi un hospital sinku bia mas karu? Anto bo ke bin splika nos awe aki den minister ku ta gabinete Schotte ta inkapas? Señor Presidente, mi ta puntra mi mes por ultimo, bo gobierno sinta tres aña minister, A bin gabinete Betrian ku gabinete Hodge pa hasi algu. Niun di nan ni falta. Boso ta sinti awor aki tampoko ni falta i ta keda tira falta riba 2010. Kiko a sosodé temporada di señor Hodge? Kiko a sosodé temporada di señor Betrian? Anto kiko ta sosodendo awor aki? Pa evitá ku gabinete Schotten ta keda den picture, señor presidente, òf Mester bay cas laga señor Scott ta bin tuma su carchi cora cu carchi hel cu un colega di nos a yigi parti overkant. Si señor Scott y e gabinete ta asina incapas, pakico abo como minister ta tuma sla cu no ta di bo? Entrega, ora cu a entrega retiro dicon no a acepte pa señor Scott, Partido Soberano pa straño cu por zona y Movemento Futuro Corsou hunto cu man Rond af e trabou. Señor Presidente, nos ta papia aki di hende. Anto ora nos papia di hende, nos no ta bai bek ku den pasado tabatin prosesonan òf konseptonan di lei ku mester a wòrdu tratá aki den. Pasobra nunca konseptonan di lei di Gabinete Schotte un bin Parlamento. Ta loke ta aprobá den sala aki nos ta papia di dje awe, señor Minister. I no loke ta intenshon. Anto ta bon pa asumí e responsabilidat i papia di loke realmente a ser aprobá den sala aki. Anto bisa pueblo efo ku bosnan mester a kaba ku e medidanan ei pa ekis motibu. No kada bes di nobo ban tira falta i tira fa boi fa. Ban asumí e responsabilidat. Señor Presidente, m'a tende un uitspraak masha ferfeel. Minister a indica, anto mi ta reta minister pa ninga, anto pa mi sa ken ta papia berdad. Minister por a bisa den un setting cu minister lo bira e minister cu lo pasa tur medida, anto sin haya niun welga, pasobra lo sa di usa señor Schotte su nomber den henter e trayecto y proceso ey pa minister keda esun. E rol model esun ku tin ku hasi tur e lokenan ku yama indiká. Señor Presidente, Minister ta papia di loontreden, vakantiegeld i tambe indexering. Aanbod. Ke a para ku e famoso aanbod ku awe partido par ku ta forma parti di e gobièrnu konta para di dje? Ta siña kabi regla e aanbod ei pa kuminsá hasi otro trayektonan? Kiko tin di bèrdat ku sindikatonan ta haña nan pastechi reglá pa dumei? Kiko tin di bèrdat ku a sinta bai palu negoshá pa despues nan trayekto ta otro? So nos por kòrda un representante di sindikato awe ku no tin mester nada mas, pero el a yega regla su asuntu, anto pa e ta bon pará awe, pasobra ku nan ta bon reglá, anto e ora ei pa e bai sinta ku e otro sindikatonan bai wak kon por yega na otro, anto yega na otro ta nifiká algu similar ku un kolega señor Laveist tin. E ta cuadra cu berdad, si of no? Do señor presidente, si tin cen pa un grupo di sindicato, anto mester tin cen p'e pueblo di Corsou. Anto mi ta puntra mi mes, señor presidente, cu bo finanzas ta asina stabil, ki ta stroba pa duna pueblo loke e merece y tin derecho riba dje? No loke mi colega di PNP ke trece dilanti dor di duna nan un exoneracion di awa cu luz. realmente drecha situashon di e hende p'e tin un bon entrada pa kria su famia desentemente. Entonces, señor presidente, un bia mas ta basta di tira falta riba otro. Un hende aña un kabei boto a bini ku un gobièrnu transitorio ku despues a bira esun profeshonal pa na final bira esun polítiko, ta pidi minister pa asumí e responsabilidat i papia feiten. Feiten ta lokual a pasa den Raad van Minister, loke a pasa aki den den Staten ku e moshonnan òf ku e desishonnan ku a pasa ku djesun. To asumí e responsabilidat pa e ámtenarnan i pueblo di Kòrsou sa kiko ta verwagt awor i adelante Basa riba e maneho ku minister tin ku hiba na bienestar di nos pais. Danki, señor presidente.